of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. There is a river that flows from deep within. There is a fountain that frees the soul from sin. Run to this water. There is a life supply. Jesus is that river that never run dry. At the mention of your name, every knee must bow. At the mention of your name, every tongue confess. Greetings, Southern Cameroonians. Greetings, my mami, my brother dem. How wuna dey do? It's been a while. Let's go on and build the audience. Share, share to everybody. When I come up so, you know say the Bible talk say, wherever there are one, two, or three, God is there. And when I come so, I like for call the name of God because as an activist, the fight wey we dey fight, the spiritual attacks dem wey we dey get, most of wuna no dey sleep with we. Most of wuna no dey know how our days dey go. When you see every day of your life for a battle like this, no matter where you dey, you get to come online when we see so get for praise God. Yeah, you get to praise God and liberate your mind. Take out it. I be don tell wuna before, this war no dey be fight by some people. No, it's fought by God. Yeah. And no be by mistake say Mount Ambaland, that means the mountain in Fako, is in Southern Cameroon. It's not by mistake. Now, greetings, Southern Cameroonians. Greetings, fellow people. How wuna dey do? Ma salute people. Good day, Tabesong Elvis. Good day, Daft Man. Yeah, son of Victoria. Na so I like am make you call me. When wuna write son of Victoria so, place wey you too comot, write am say son of Manyu, son of Kumbo. I want dey see place wey wuna comot. That you no dey see am, that spirit when e dey come for you say son of, son of, you dey feel am inside you. So as we dey click share, when you dey want comment, if you be pikin for Manyu, say Prince J Kam, son of Victoria, I am son of Manyu. If you want comment, Prince J Kam, son of Mankong, son of, so you get to dey always, any place wey you go, no be only for my Facebook show. Wherever you find yourself in any community, they want to ask you, where are you from? Say, I'm a son of Mankong from Southern Cameroon, Ambazonia. That's the title one. That's how you need to address yourself. Don't go and be calling Cameroon. You're not Cameroon. We had already restored the statehood. So we are just fulfilling everything. So anywhere you find yourself, when you dressed well in your traditional regalia, maybe in church, somebody say, "Hey, greetings, Mr. Michael." Say, "Hey, please add Mr. Michael, son of Buea, son of Kumbo, son of this, Southern Cameroons, Ambazonia." One. That's how you need to present yourself. So then, that's very good, Linus. Son of Njik. Ah, now wuna dey ginger me. Wuna go make me dance small for wuna. That's very important. Linus, son of Mezam, very important. Watana Wata, son of Njikwa, very important. Now, greetings, Southern Cameroonians. E don stay wey I never be online. Things dem don dey waka very, very well. And I be don tell everybody say this interim government, we no dey for compete with anybody. This interim government dey to deliver. And no more distraction no go be again. I don see distractors, dem don dey die prematurely. Yes. Distractors, dem don dey die prematurely. Because this revolution is a revolution controlled by spirits. Mere mortals cannot see it. Mere mortals cannot see. Greetings, my mother, Mama Ta. I see you. Mere mortals cannot see it. That's why when I see people, dey sit down and dey think they can define the way of this revolution. You cannot define. You cannot define the modus operandus of this revolution. You cannot. And I don tell everyone say even Biya, even Atanga Nji, they can't define. Nobody, when you know the power of blood, then you know what is at stake. E like dem put 1,000 black leg, dem create my country people dem 2,000. Nobody can define the speed of this revolution, only those who have gone. This revolution will bring a new revival change to Southern Cameroon and every unborn citizen. This revolution, mark this I'm telling you today. This revolution will bring a new change to everything in Southern Cameroon. After the wind of this revolution blows off and all the souls that have been killed go to rest, a new wind will come up. Poverty will not be. A new being, a new way of life will come up. Youths will no more be drunkards. Youths will no more become useless. You will not need to pay money to go into ENAM. No. You will not need to go to ENAM to become governor, to become a commissioner. Your wisdom, your hard work, your knowledge will make you excel. So I'm telling you, I said it last time to other people. I said, join this revolution. Look all those who were calling themselves black legs. Look all of them. Please, as you're joining, share. Where are they? Where are the black legs? Where are the black legs? It's sickening, it's sickening, it's so shameful that you, a son of the soil, your people are fighting. Even some man vex you, you choose for become black leg. Ah ah! Check yourself again. Your mami born you for yi belle. E wan born you, e carry you. 9 months, you shidon inside yi belle. Your own work wey you comot for your mami belle, na for come stand against blood dem for innocent people wey dem don die, say you be black leg. Na your own job that. Take some time and think. But now, you know one thing? In every battle, we don't need to be many, but we will succeed. I thank God and I thank President Sako for standing on self-defense, because self-defense is the best thing that has ever happened in this war. And I thank every of my brother, all my mami dem, my brother dem, my papa dem. Any of dem wey dem dey stand for back for support this war. Some man say, the man say na hungry. Even na hungry, Southern Cameroon, ma tell wuna something. After this war, agriculture na the highest thing wey we go invest in. As we dey finish, we dey restore Southern Cameroon, agriculture, e get wonderful money. Na just say we own agriculture wey we dey do am back, the La République be don destroy everything wey our mami dem be dey suffer. Before you wan move small chop, you dey suffer. When this war don finish, agriculture go be done in large. All these European country dem wey dem no even get better land, dem dey do na agriculture. So no bother about that say hungry. Southern Cameroon no be a barren land. Most of dem na greed. Na greed. If I ask you for person like Nicolas Ngu Santos, Ngu Santos na hungry? No be hungry for Ngu Santos. No be hungry. Ngu Santos go join La République na hungry? No. Softfonds child dem dey go join La République na hungry? No. E just be say some people don't know their value of what they were created for. Yeah. Ngu Santos, because e no be wan be under woman, Kalesh Bongo, and dem change yi, e go La République side. Now, but you know one thing, most of dem be don feel say dem fit direct this war. Some people dem be don feel say dem fit change their attitude. E go. Even me, Prince J-Car, e like I change today, my attitude no fit do no nothing for this war. I be don tell most of wuna say before I join this, before I join anything for my life, there's a very strong spirit wey dey guide me from the day my papa die. Most of my friends dem dey used to look me, dem dey ask me say, "Prince, but wetin you dey do? You no wan come back?" I tell dem say, "Forget. Before you see me, I shidon for this place wey I dey. I join this revolution. My spirit, the spirit wey dey with me don tell me how the revolution go go, how the revolution go end. My spirit don already tell me very, very well. I be don tell President Sako, I say we go dialogue. Before Britain dey talk now say inclusive dialogue, I be don tell President Sako, even for wuna for here, I be don tell wuna. I be don tell wuna almost about 1 year and a half ago. I tell wuna say I saw it in a dream. My dreams never lie. Ask any of my friend wey dey go tell wuna. Those dem wey dem know me for Bota, dem know me for Victoria, dem go tell you say Prince JK, when e tell you say e dream. Even one dem wey dem be know me for place wey I dey, my dreams never lie. I tell President Sako say I saw us in a table. Biya dey for one angle, we sidon for one angle. Dem dey negotiate on the restoration of the statehood of Southern Cameroon. I tell yi 1.5 year ago. I say I saw it, God show me. I saw it very, very clear. I no be prophet o, but I dey see. That was my gift wey I be born with. I no be prophet. And I don tell dem say all dem wey dem dey stand say dem fit destroy the revolution, na lie. We no go be plenty wey go fight for am. If you dey wait say you wan see 10,000 people dem, as maybe as this other man, Remy Ngono, dey wake up talk. If you say you wan see, you no go see am so. The spirit wey e dey exist in the revolution of Southern Cameroons na the Israelic spirit. You see, the spirit wey dey inside we for revolt is not the spirit of multitudes. It's the spirit of determined few. Na the Israelic spirit. If we be dey plenty for the revolution like 10,000, e for don finish. If we be dey like 10,000 for the revolution, e for don die quick. E for don go. But the spirit wey dey rule over this revolution is an Israelic spirit. When only the righteous few, those wey dem get heart for the people, na yi God upgrade dem up. Say take up and change the land. God no find people dem say dem study book, no. If you look those dem wey dem dey foster the revolution, na those dem wey God be don put dem for some particular position for do the job. So all the black legs, I be don tell Clovis. Nambere, I no dey hear Nambere again. Whether dem don kill Nambere o, I no know. Unless say dem don ban Nambere again, dem don seize all Nambere phone. Na good thing na this wey all wuna wey wuna dey for DDR, wuna get for dey hear. As wuna dey share the video, tell dem make dem hear. Dem don see explosive now, their mop don lock. Dem don see how the war don great. I don tell dem say anywhere wey the war block, something must come up. Because it's not controlled by man. Anywhere wey La République feel say dem don reach. I be tell wuna say even if dem bribe the whole Europe for this war, the war no fit finish. When that small boy dem for DDR dem be dey talk, dem feel say e don end. Now dem don see popcorn, all their mop don lock. Fighters dem no dey die again, you no dey see their face again. We don upgrade. So greetings, Southern Cameroon. Make we start. Make we start. First thing first. First thing first, make we, as the audience dey build, I go just start touch am. First thing first, I go touch the diasporans. The good news dey comot for ground, wuna dey be happy. But for be realistic, all wuna get for join wuna county and LGA. I be don tell wuna say, wuna county and LGA na the only place wey your money no fit loss. Yes. I be don tell wuna that one. And I be don tell wuna say na the foundation wey God restore am back for we. La République yi nightmare for this revolution today na county and LGA. La République. Their nightmare for this revolution today na county and LGA. If county and LGA no be dey exist, the revolution for don end. You hear me? Make I tell wuna something wuna no know, and I go explain am for wuna. If na just the stakeholders and maybe the interim government as e be dey in SCACUF, if na dem be dey up, the revolution for don end long time. Dem for don surely dey find way now for get more French this thing dem now for change the thing say that boy dem dey for bush na rebel, make dem go kill dem. But because say this revolution no be controlled by man, God bring in county and LGA. Now, make I tell you the mystery behind county by LGA wey This war no fit end, and we get for continue so. You see am say, if dem dey stakeholders as diaspora, those thieves dem be wan bring am up, or form form group dem, La République go just find each member of that group, is arrange a package, a very good package, maybe $1 million. E send am. Wuna go see that man wey na head for that group. Wuna tell yi say na 1 million this. Make e arrange yi life, make e leave things dem make dem waka back. This job, e no dey be done by La République, eh? Na by people wey dem get interest. I dey tell wuna if na stakeholders be dey. Just like how you see dem sweep Naira 10. Na so now wey dem no fit sweep this other one dem for diaspora, dem go send dem na envelope. Dem go send dem na envelope. And when dem send you envelope, most people wey dem no fit stand money, if you see that money come, and wey maybe na through some reputable man for your country, dem send you that envelope. Maybe you wey you never see, maybe your minister dem wey all man dey happy with am. French dem fit just tell you say, "Secretary, go and see that man." You wan see motor dey park for your door, dem come for you. Dem say, "We see what you're doing back home, but we want to change your life and that of your group members. Take $1 million." Na why I don tell wuna say, do not follow grammar. Do not follow people who come and talk just like that video wey I put am for that small pikin for my video. Follow actions. Follow actions. You see am say the county by county routes wey e don penetrate. How many LGA we get? 60 something. Now when La République she don hear say there are 60 something LGA, even the Frenchman, e body dey weak. Even the Frenchman, e body dey weak because e dey ask himself say, how I go start corrupt 64 LGA? And that 64 LGA, if you corrupt their chairman, the executive go know. You see how the revolution dey waka? You see how the revolution dey waka? That mean say no man, whether dem born na Satan e pikin, you no fit destroy the revolution now. 64 LGA. Now, make I tell you, 64 LGA, even if you wan give all chairman 1 1 million, that's $64 million. E no go still stop because inside every LGA, dem get executive. And so executive go dey wey e own witch e pass $1 million. E go blow the alarm. You see am say La République tight. But if e be dey na stakeholders, as wuna see these gamblers, these people wey dem don dey thief, say dem go hold conclave, conclave 1, conclave 2, conclave 3, conclave 4. If e be dey na conclave, ah, France wey dey take 400 billion from Africa, e go bribe all dem for conclave. If e be dey na only conclave, say conclave. Frenchman, how much is French taking from Africa? See the thing wey happen for Chad. No be wuna dey follow Chad? Wuna see am say the oga Ombasi sef sef Macron, e go Chad. E fit tell you, Chad, look the way Chad dey suffer, N'Djamena. Wetin fit carry president for France overnight? God. I pray make God bless we with wisdom. Wetin fit carry president for France overnight for enter Chad? Wey no tourists for Europe go ever like for go visit Chad like tourist. Ask yourself that question. Because out of the French colonies, dem make close to $400 billion. Now, for dem for give you $10 million, na no nothing. So you see am say dem prepare all the planes dem wey dem fit prepare, make the oga ambassador enter Chad for cover their money. But now, dem see am say the roots of Southern Cameroon don strong. They cannot compromise to you. Now, when somebody cannot compromise you, do you know the only thing? Do you know the next thing? You get humbleness. Na wuna don see don start dey happen now. I be tell wuna before, I say when French go try, e try, e no succeed, dem go give up. Because dem don see the tactics wey we dey do for ground. Dem know say the war go last for long. The videos dem from Lebialem, from Bui, the roadblocks and the road traps, dem don dey send warning. And more deadly ones dem go come. I be don tell all my brothers dem, all wuna wey wuna do biochem, maths, further maths, maths, physics. Don't waste your knowledge and sit somewhere. You no need for show your face. Our face are there. Use that physics technology, that knowledge wey you learn, put it. And na where dem don dey put am. Wuna see the distance dem wey we dey strike, we dey stand almost 1 kilometer away, we dey alarm am. Na dem that dem dey come, na dem that. Now, what next will we do? You in the diaspora. Now wey Britain don dey talk about inclusive dialogue, make e no shake wuna. Make we go to that side. Britain and the inclusive dialogue. I get information this morning say Britain don dey talk on addressing the root cause of Southern Cameroon problem. Just like how now wuna dey hear say Biya, dem dey want initiate another dialogue again. Just like the failed dialogue, the failed monologue wey dem do. Biya, we want initiate another monologue again with some compromised thieves who don't even have the value. They don't value the blood of their own because of the Bianism corruption that has soaked into their blood. They wanted to handpick some people. But we hear say Britain na dey want come in for check the real thing. It's good for Britain for come. But even they don't come, we don't care. But it's good, let them come. And for the Biya monologue, I be don talk am before. Any person wey e dey go for that monologue, carry your, e no go be like that first one, eh? E no go be like that first one. E no go be like that first one. Make I address this person say we need RPG, not AK anymore. Mola Johnson, you're right. Wuna for diaspora, like wuna, wuna get very good ideas. But we no dey work on the ideas. We need good RPG. For diaspora for find RPG na ABC. Make I touch that RPG before I continue for this dialogue thing. I be get for talk am last time wey I see wuna president don come for up TV. Everybody dey for president yi page. E dey talk yi own. President, if the Chinese have to come, what do we have to do? President this. President na one man. But who makes the president a president is the people. Now, in the history of Southern Cameroon, every president wey e don be inside Southern Cameroon, we don always get the privilege for get humble people. Wuna get a president wey e dey talk for wuna, a president wey e dey feel wuna problems. But now ask yourself as a Southern Cameroonian, what do you do to help your president? Or some of wuna dey just shidon ekpe. You dey wait. Day wey Southern Cameroon don free, you hear say Tiko Airport don open. You arrange your valise, your sepesang and your Gucci. You pack your bag dem, pa, pa, pa. Na which flight dey connect to Tiko? May I go? No, that's not how you fight. I be don tell wuna say, look wetin wuna brother dem for ground dem dey show wuna. The videos you see on the ground, that video na for tell you say you in the diaspora, you are sleeping. I be tell wuna say we get two job. Either you dey for the one wey I dey, wey we don put we face for front, for talk and for find money for support, or you dey for back, you find your brother dem, wuna gather wuna self, wuna go dey find RPG. Since wey the war start, no matter how La République don try for paint we boys, wuna don see am say we boys dem never ever touch the business of we own, except one wey na La République dey try for use yi. Wuna get kind kind group dem for diaspora. Kind kind group. Na summer this don come. Wuna go make kind kind party. How much be RPG? Some of wuna, wuna be directors. Some of wuna, wuna be engineers. Some of wuna, wuna be logistic personnels. You fit use, I don tell wuna say everything wey dem bless you for life, you fit use am for serve this revolution. Just imagine say if diaspora dem be dey work hard for go find material, struggle make material reach for the boy their hand. Other video dem wey wuna dey see am so, wuna dey see that military dey for down. Like the one wey we see am for Lebialem wey dem be light that popcorn, the military dey comot, dem dey look dem, dem no dey see dem. If RPG be dey for that place, no be dem for just shoot am for that so, pia. E finish that military dem for that place all. The next one dem go hear na news. Video go catch am live. Ask yourself, why e no happen so? Na because say we in the diaspora, make I include we ourselves, we don be comfortable wey the things wey our brother dem dey show we, we be contented with. No. We get to leave our comfort zone. Look Biafra, I always like for punch wuna Biafra. How their own machira dem dey come na for this wind? No. Dem dey come na because people don decide for say make dem sacrifice their sleep for go find that material. So wuna for diaspora, if truly you want freedom, because that pikin dem dey for ground, dem no go enjoy when we get Southern Cameroon like the way wuna dey for diaspora. I be don tell wuna say for get freedom today, all your money wey you don work for America, for UK, for Europe and other side, you go dey pack na container, dem dey bring am. Now your brother dem, your brother dem wey dem dey for ground, wetin dem go do? Dem go dey wait na wuna make wuna come change country. Then now dem don show wuna proof say dem fit do more. They can do more. If you watch the videos of Lebialem, if you watch the videos of Ngoketunjia, of Bali, if you watch the videos of Ikiliwindi, if you watch the videos of all those places, ask yourself say which message your brother dem dey pass am for you. Dem dey tell you na say make you use wetin God don give you for diaspora for try for make sure say something enter their hand. You no need for tell another person. You no need. You one person, most of wuna here, God don bless wuna dey for good positions for America. You one person, forget about say president dey. You fit go do all your thing, arrange all thing, inform your LGA time wey e don ripe, all thing dey for ground. You contact president say na my own gift this I dey give am. People don do am so, including we brothers dem wey dey for inside military for La République. Including we own brothers wey dey dey inside La République. Including we own brothers dem dey arrange. Then what of you in the diaspora? So you see, RPG dey good, e go come. But now, na the time wey we for diaspora too get for wake up for sleep. Make I go back for that monologue. In the recent times, La République don see am say the war is taking another twist. You know say at first, when we come announce am say La République don die 10,000, dem be dey hide their dead. But now, we don be smart for make sure say we brothers dem for down, dem get phone. I used to tell wuna before, some people dem used to come, dem say, "Field Marshal, Field Marshal, Field Marshal." I used to laugh. Field Marshal, where Field Marshal dey? I be tell some people dem say, when wuna go take money for La République, wuna be compromised. We are not compromised. Those boys dem for ground, e be difficult for pikin wey dey for ground, wey na true fighter, for be compromised. Especially one wey don stand, e watch e brother die. E carry brother so, no coffin, nothing. E go chook yi for ground. E no put yi for coffin. E take na clothes or na blanket, dey wrap yi, dey chook yi for ground. E sleep. No be one soldier, no be two, no be three youths we get am for underground wey dem no dey with coffin. E be very difficult for see that kind one e give up on the revolution. Very difficult. Na why that wuna see am now, the world don change. Dem get their phones, dem dey videotape am. Just inside last week, wuna know how many military dem die? Wuna know how many military? Now, my country people no fit come again, come talk say, wusai the my country people dem dey, wusai the DDR dem dey? Because military be don always know that style for hide their dead, go bury their dead dem in secret. Yeah. Call the mami dem for the boy dem wey dem don die, call dem for Yaoundé, give dem small envelope, package the coffin inside military motor, take am go bury am. But now, the death dem, we don dey show wuna the death. And we own no go dey comot again because no one no for we own no dey die. Na civilians dem dey kill. Now we don dey videotape the die. Last time I be dey analyze how many people die, how many soldiers die last week. For the explosion for Lebialem, 12. The one for Mbui, that one sef, I no sure say their body dem dey pick am because the explosion carry the motor for up. The one for Mbui. The one for Mbui 12, that's 24. Eh? The one for Bafut, 12. The one for Bafut, no one person no comot. No one. No one person no comot for. Wuna see the video dem, no be say some person dey tell you say the one for Bafut, dem arrange am well. E be dey like more than 20 lefase for road. E knack the motor for this side and for this side. So no one person no comot. If you add am on top again, how many? Then for the one wey happen of recent for Bali, of recent wey happen for Bali. The one wey happen. So just check. The minute e fit talk, e no fit talk. Dem don shidon quiet. Quiet. Na why I be don talk say even for we, if we lose our own, we no go talk. But we go dey take their own dem now because we dey see dem when dem dey come. And every restoration fighter, you must be very good in road traps. Continue with the road traps. Continue. Before you will see America talk say dem no be fit defeat the Vietnams. Vietnams, dem be very good in road trap. We no need too much gun for win this war. Especially when it comes to our Savannah region. Savannah region na a God gift. When I talk of Savannah region, I dey talk of Bamenda, Mankon, and the rest. Savannah region na a God gift to this revolution. If we use road traps, we get a lot of sticks. We get big, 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 big stones. Create traps, human traps. I be don tell the, I will still talk am again. I will call the secretary, the commissioner of defense, I mean of strategies. I tell yi, use road traps. Road traps. No one man no dey comot alive. We go send wuna more videos. We no go talk am plenty. Make wuna see how the Vietnamese dey treat America for road traps. All that wey La République dey do. By the time we go upgrade, I don tell dem say every day we dey become strong. We go set road traps dem wey e go pick up all that small small hawk bee motor dem wey dem dey waka. We dey inside diaspora, we no dey sleep. That boy dem dey for ground, na we we dey control the bushes. No military man no fit go for bush. In the next 1 year to come, you go know, wuna go know say this war, e don take different level. We go start take we territories dem back. The boys dem on the ground, the thing wey you fit do for take over your territory is road traps. Make good road traps and roadblock wey anything wey enter for inside, e no dey comot alive. Anything wey comot, we no go talk about how the road traps dem go be, but that is the new strategy. Whether you, now we don get AK, we don get popcorn. If we blend am with the road traps, Ambazonia don free. We go start take am from up, from Boyo, Kumbo, and the rest. We start come down for Bamenda Central. We go start take am na so dey come. As you dey build the road traps, you dey keep the community. As you dey build the road traps, you dey keep the community. Road traps are very important with roadblocks. Just like how wuna put that popcorn dem so. Another one dem dey wey wuna go do am wey no military sef no go fit even comot. The most time dem wey get for dey spend for inside those bushes na for dey create more road traps. More road traps. Now wuna see am say because of the experience dem wey wuna don gain, our restoration fighters, international government, UK don start dey talk about the root cause. Na when I be ask some of wuna say, if we be take 1 million, say we dey go buy, go give John O'Brien, make e support we revolution or give independence. $1 million fit give independence? It's a fat lie. It's a scam. $1 million cannot give you. Even $1 billion cannot give you independence. But $1 million, when you use it cautiously on the ground, it can give you what we call for independence. Just imagine, since we don be for this revolution, wey people dem don dey sabotage President Sako. Ask am say how much we don get wey this revolution dey go at this peak. Ask yourself. Na why I don mostly tell wuna say wuna no listen to these scally ones wey dem dey out here. Any man for this revolution get yi own task. I be tell dem say all leader dem wey dem don pass for this revolution, I, Prince J Car, I've worked and I've served them. If any man can, I think I be tell this Eric Tataw before. I tell yi say, Sisiku be feel say because say e know Atiku Abubakar, e fit use the connection Atiku Abubakar for give Southern Cameroon independence through diplomacy. President Sako is a man of God like Bishop Desmond Tutu. E no know e no person. E no know e name for queen. E no know e no nothing. The only people wey e know na yi brother dem wey dey for down, yi small brother dem, yi papa dem wey dey for down for Southern Cameroon. Na yi own people dem that wey e know. And wetin e know for yi country wey e dey na self-defense for America. And e don put am for down, say na e go do am. That is own diplomacy. Now, if you compare the two, I don't like to compare, but I like to tell you straight to the face. If you compare the two, Sisiku diplomacy and President Sako, self-defense, you go realize am say which is giving La République nightmare. Let's compare. That's why I like speaking the truth. Some people no go like am. Sisiku diplomacy landed dem in jail, because if na for war, you no for dey go hear say dey go negotiate some money for orphans or for refugees. You no for hear. You no fit call President Sako anyhow because e dey na for defense. You no fit tell yi say we want to give your refugees this and that. You no fit do that kind thing. You no fit. If you call yi say, e go tell you say if it's material person dey wey go come meet up am. Now you see am say on the defense, it's not about we posting pictures. That's one thing I've realized in this war. All of us were very happy when we saw pictures, people enter people's office. But all those people in the diaspora are politicians. All the mayors, the secretaries, as wuna see Epom be dey waka go enter for one office, say, "This is me. Why Sako cannot come out and go to the secretary of this?" All those things are waste time. Common sense no common. You wan go enter for secretary of wetin office, wey that secretary dey answerable to other kind kind people dem wey dem get link to France? We don't need all those bullshit. We don't even need the demonstration anymore. What we need now is for every Southern Cameroonian to make sure that he can do something for more equipments to reach in his or her LGA. That's what we need. Because the one thing we have in this revolution, we control the forest. Nobody can enter the forest of Southern Cameroon. Nobody. Dem never born you. No man, no military no fit take yi foot wey no be Southern Cameroonian hold yi hand, say dey go enter for go find amba dem for bush. No one. Wuna don see Moja Moja again? Wuna don see Moja Moja? Dem don stinky small. Wuna don see Moja Moja again? Why wuna ask am say why Moja Moja quiet? Wuna never ask am say why Moja Moja quiet? Wuna never ask am say why Moja Moja quiet? Hey, Prince JK. Most of wuna never ask am say why Moja Moja quiet. Dem don stinky small. For this war, when I be na the highest witch man, Moja get witch reach Ekema. Dem give Ekema kwala nyamoto. We still make yi know say this war is not about your tribe. It's not about where you come from. It's about the heritage of our ancestors. This war is not about who you are, what you study, how long you have been in the war. We don't give a damn about that. It's about the destiny of us and the future children and generation of Southern Cameroon, for them to enjoy a good life, good education, and a good system of governance. It's not about any nonsense. Any person wey go enter this revolution, wey dey do, you see why my country people dey hide yi face? Tell yi say make e never show yi face. E dey hide yi face so, but even though we know yi, day wey we go arrange yi. Ekema lesson be dey na a very big lesson. And I no go ever say I will cry for what bloody hell? A man who cannot identify himself amongst his people is a cursed human being. You are cursed. Yes. A man who stands against his own people because of his greedy interest is a cursed human being. If people like Ben Muna, we papa dem fit tell we say we get for bloody fight, then what makes you a youth to think you can stand against us when ancestors like Ben Muna, Pa Molanjo, and the others who have seen the daylight before you, who have lived with these people, tell you you must bloody fight? Then you stand and say you want to stand. You young breed, you cannot. I don tell wuna say there are many people out of the 9 million that need freedom. And freedom we will get. Freedom we will. Wuna don see Monja don quiet. I be tell wuna say dem go stinky. We no dey talk. The revolution don pass that time for the... Make e comot again, go find some our brother from Savannah region, e touch yi again. Make e comot now. People wey dem know yi, tell yi say make e comot again. Tell yi say make e make video, make e wear that magic ring dem. E comot again for road. E go touch some person for Southern Cameroon. Tell yi make e try. You hear wetin e go tell you? Dem don stinky small. You cannot stand against this move, this train. You cannot turn one part of Southern Cameroon against the other. As the train dey waka, na till freedom. All wuna wey wuna be say black leg, repent. Suzy Spark. I know say Nambere play wey dey cry. But it's too late for him. Yeah. Tapang wey go sell he the Nambere, na him that dey fight custody with the woman and for pikin. Tapang. You wey go sell Nambere, na him that dey fight custody for woman and the pikin. So you see, all wuna see why if we get for remain for groups, you see wetin for dey happen. All of dem so, you no dey hear dem again. All of dem, dem don go down. Let all of dem repent. Yannick Sikot, Tapang, Eric Tataw, all of dem repent. I be don tell Eric, e don just die a normal die. A normal die. Because you wan use tribalism, you wan use hate for say Sisiku this and that. You wan use church, say bishop this. No bishop, no pope, nobody will stop this revolution. Now, for my brothers on the ground, make I touch this part quick before I come for general analysis. Britain don talk say dem dey talk about dialogue. Now, na time this wey wuna get for multiply the attacks. Yeah, na time this wey wuna get for multiply the attacks. Every chairman and LGA, I will join Amba peace plan. And if I get time sef for dey, I go talk am for Amba peace plan today. The attacks get to triple. Wuna no need for shoot gun. Na traps. Around your community, study the community very well and set traps. And make sure that traps, your people are protected. That is simple. Now wey the international government dem and some people dem dey talk about dialogue to come to the root cause, don't relax. There should never be a period of relaxation in this process of our restoration struggle. It should always be a period of fire, action. Never relax in any good news you hear. The good news must be a cause for you to be motivated to do more. So now wey UK don dey talk on say dem dey wan come on the root cause for come see, it can be political, it can be real. But as I tell wuna, double am. The way wey this world dey, I dey even see am say wuna get for learn more of the road traps, because from the explosions dem wey we don see, e be show say if wuna dey set that road trap dem plenty, La République no go just comot with their motor so, prrrr, dem dey come enter wuna quarter. How? Dem no go fit just comot so, prrrr, dem dey come enter wuna quarter. No. If road traps dem be dey, popcorn dem be plant for all corner, as wuna don dey teach dem so, when dem come, dem go fear, dem go stand very far because dem no know wetin dey for front. Dem no know wetin wuna don plant. Dem no know wetin dey happen. No man no go wan risk yi life. So definitely, as dem don dey talk about root cause of whatever wey Britain dey talk, La République dey wan talk yi own, wuna no put wuna ear for that side. Wuna increase on doing the road traps and the road blocks more, more. And make I know say we get a very good person, Comrade Willie. Comrade Willie, e go teach wuna that style. E go teach wuna more of road traps. I sure say the Defense Department make dem go in on a course about road traps. Yeah, make the Comrade Willie, e take dem for a course on road traps. Because road traps, e go scare the enemy away. When dem come so pap, dem see three motor so, dem disappear. No one man. Road traps go upgrade our equipments. Road traps. Road traps go upgrade we very, very well. Wey we no go even need for go ground one. Only for ground zero, we go do things. So the Commissioner of Strategy, I trust you for that side. Me and you don dey talk, and I be don always dey propose you. Make na you be sef for even for the head for that defense. Get on that job. Go, I know you get that technique dem wey we don dey talk. Do that thing. We need that road traps to start taking our communities, to start taking our LGAs, and if possible, our county. If we be very good in road traps, spend our time in learning it, no one, La République no go carry that three motor so dem dey waka for inside Southern Cameroon. Na lie. Even inside daytime for inside Commercial Avenue, we road trap, we go wash am all for road. We for daytime. So we have to go on very good road traps. With road traps, we fit block the border of Southern Cameroon wey no person no go stand there. But anything wey come for there, pam, e go take am off. So I know say that's the next thing we get for do. Wey God go bless we, with that we go restore our statehood. So we increase the road trap and make we no put our ear for this so-called whatever. Now, make I touch this last part about recent happenings. I hear say AGC dey wan join the Swiss dialogue. Oh, Eric Tataw, Eric Tataw, no be Sisiku cabal don destroy yi? I no even hear about Yerima again too. I don hear about dem again. I don hear about dem again. See, you see one thing in this revolution? You see one thing in this revolution, fellow Southern Cameroonians? This revolution is not controlled by man. Yeah. I be tell Eric Tataw before. I tell say, just like how I dey, if you stand for the people, let's speak the truth. No man from jail can rule Southern Cameroon. Nobody wey you dey for Kondengui. You see this action dem wey dey do so, na only the action dey fit free Sisiku. Na only the action. I be don tell wuna today and I go tell wuna today. I say even if Sisiku wan comot, wan vex with me. Look, it's just that some of we, that's why you see Christmas Ibini and the others, they are just greedy fellows. Yes, very greedy. Because for life, if something no go your way, you no must spoil am. If something no go your way, you no must destroy am. You must not be the king of everything. No. Sometimes you must leave, make some other people control am. Our Manyu brothers dem, dey be think say, as Sisiku don become president, even for place wey hole wey e dey, e must be president. It doesn't work like that. If na so this Southern Cameroon be dey, then I no sure say Endeley and the others dem for work under Foncha. I be don talk am before. If na so Southern Cameroon be dey, I no sure say Pa Moland Jolly Tumbe for pay flight from place wey e be dey for come join wuna for that Washington, wetin wuna be go dey fight over $50,000. If na so this that pa dey be dey. I be very happy because under this interim government structure, we don dey learn about genuine love. From the actions dem wey wuna dey see am from the different counties, it's under genuine love. Genuine love. Genuine love. If Ngoketunjia know some technique, Ngoketunjia no dey ask Mbui say, "Give me money, make I teach you." No. You dey send your person, e come learn for free. Wuna go back. If this way wey county and LGA dem be dey work, if na so these people dem wey dem dey call themselves stakeholders or leaders dem be dey work since, the work for don finish now. For county and LGA, if the technique dem wey wuna dey see am, wey the boy dem dey use am, wuna dey see am right for Kumba. You feel say na how e waka reach Kumba? You feel say na how? The love, the oneness, the unity amongst the county and LGA, e don make am wey the people wey dey dey inside, dem dey share amongst themselves. Dem dey communicate. And that is what we ever wanted from the beginning of this revolution. That is what we wanted from the beginning of this revolution. If the love wey e dey exist for the county, e be don be since for the revolution among these so-called leaders dem say Ayaba, Akwanga and the others, the work for don finish since. But any man be dey think about interest and the people wey dey give money for back for pay flight. But immediately we comot for that nonsense, this county and this thing come. See the way the world dey go. Wuna see the way the world dey go. Wuna see the way the world dey go. And to the greatest good, AGC now, dem be don dey ask the technique, dem no ever show dem. And make dem no ever give dem. I don talk am, make dem dissolve AGC. All those diasporan group wey dem don delay this revolution, make dem dissolve dem, make dem enter for their LGA. Before wuna enter, dem go screen wuna. If you no want to humble yourself, you will be an outcast. We don't care. Wuna don delay the revolution for too long for some dirty pride when our people are dying. Wuna see am now say when our people die, we dey react immediately. We dey put better, better popcorn for La République. For the people, pikin dem wey dem don kill am, only this week, 24 of dem to 30 military don go down. 24. If we be dey wait na for wuna diaspora stakeholders, No nothing no for happen. No nothing. No nothing for the kind na big big grammar. From contender to tussle to overtaking to taking this and taking, na for that kind nonsense for the year wey blood dey be spilled on the ground. Eh? Seeing people flying from here, trying to show this. We don't need that. We don't need that. But now see what we are doing. Because under the county and LGA, all the level-headed people, dem no want show their face, dem dey go hide under. Dem use their techniques for help we. So Southern Cameroonians, I dey hear say AGC say dem want enter Swiss dialogue. That one, no want talk about that one. Yes. I know say La République, e highest target for this war na for get people wey dem go infiltrate that dialogue for their favor. But the one thing wey be very clear for here na say that dialogue, any day wey that dialogue dey hold, the 8 million people of Ambazonia go be part of that dialogue. Very clear. E no go be say dem go lock some room, dem call some people. Na lie. I dey hear as AGC people dem now, when dem be talk say Swiss dialogue, dem say, "Oh, e don die." I hear Dr. Makongo be say stick and cheese. This is not American steak or Swiss cheese. Where's the American steak? Wusai Cohen dey? Cohen don go wusai? Cohen no dey talk again. Where's Cohen? Cohen no dey talk again. No. Cohen no dey talk again. Wusai the other man wey be dey waka go knock door dem for office, call President Sako all kind name? You must accept somebody's ideology. And that is ideology working. Today, wuna wan kam enter now. That's the self-defense going. He's struggling to unite his people from no nothing, from no money for bank account, no nothing. Let's look. I like to give somebody's credit. I like for honor some person wey e dey do something. If President Sako no be dey do, wuna don see me for here, time wey Bishop John no be dey do, I come fire. Wuna see me, I no waste time. I'm not that activist wey dem dey pamper me or I be bootlicking. Time wey Bishop John, e be dey, you know, I come for here, I amba. The one dem don come, dem dey do good job. Make dem keep up, make dem no sleep, because when people dey die, dem get food. And make wuna too, wuna dey give wuna money, because we no go fight empty hand. Yes. We no go fight empty hand. War draft don come, go pay your war draft. No tire. If you dey want tire, enter your account, you start look how you go bring the money. If you dey keep one $100, one $100 every month for your salary, 12 months, na $1,000, pay your draft. So as we dey fire dem too make dem deliver, we too get for deliver money. If dem we deliver the money, dem no do am, pa, we come back, we amba dem again. Na so we get for do. Na so we get for do. Now you see, people dem now, dem don dey see the power of the war draft. Dem wan come in. Dem wan come join. Now, before dem join, we are very careful because this ship don dey sail now because we don take out all distractors. And for people for come on top this ship now wey we give we action, we have to be very careful, very, very careful for dem for come up. Especially those dem wey dem don cause we delayance for 4 years. If any of dem get for come on top this boat wey e dey sail now well, we, the people of Ambazonians, get for watch. Dem have to be under scrutiny service. We get for look dem well. Because the state wey we dey now, La République dey tremble. I get audio wey military dey wan enter Ngoketunjia. Dem dey beg No Pity, make No Pity go move thing dem wey don plant am for road. I laugh. I tell No Pity say make dem continue more. Set the road traps. With the road traps, your community go stay safe. Na only your IG fit do am. President Sako no know ambassador, e no know whoever. Na we action for ground go make dem come. So if AGC dey wan come, from my point of view, we don't need AGC. For this revolution, AGC don be the highest bone in our throat. We don't need them. The group should be dissolved. Dissolve. Every person make go for yi community back singly. Then we go check am. Whether I dey or whether na wetin happen o, this talk must always remain. AGC, ADF must be dissolved. Dem don stain their hands with the blood of Southern Cameroonian. And as dem don do am, if dem get for involve for anything, e no go waka for the revolution. Because when you stain your hand with the blood of your own, you definitely like an oppressor. Because this revolution, na we blood dey fight. If you get we blood for your hand, you cannot eat with us till that blood is being washed. And how is that blood being washed? Na when you dissolve the institutions wey you take for dey kill that blood. So if dem wan come for anything first, the interim government must get this. Dem must dissolve. Yes. Ayaba Cho yi one, if e come sing goodly. Wuna interview the people for act team, wuna see how e dey. If wuna wan put yi one for act team, good. He's a Southern Cameroonian. He's a very good talker. If Dr. Akwanga wan come yi one for enter act team, good. But if say dem dey wan bring delegations of people, no, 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 no. We don't want politics now. Remember, Dr. Sako say, politics later, war now. So we don't want that. All we want is liberation now. So my great people of Southern Cameroon, I be come this Thursday na for come stir wuna up. The war draft, e don start. E dey kick off. I dey for wuna back. My eye dey see well well. The other counties dem wey dem never deliver, make we first contribute. I go come for dem. Yes. People wey dem be collect money, we never dey hear pam, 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 pam. I don already start dey hala dem for back. Dem get for deliver. All man get for start learn for set road traps. Because no money for Ambazonia, e dey go for some man yi back pocket. You see me na Mbambe I dey work. I no dey take 100 for something for the revolution. Whether you dey serve for interim government, you no get right to a penny. Na only the president wey e no dey work. Because president job, that mean say you dey at the service of 8 million. Vice president, other position dem, me I know say all man dey work. Na only president fit chop Ambazonia people dem money because e dey full service 24/24. E dey for Ambazonia people. So na only president, that title, yes. But the others, you are doing a job for us and we appreciate you. No be say we no dey appreciate you, appreciate you. But as you dey do work, you dey serve, you go dey put your money. As you dey work, na why I like director of cabinet. Oh, Punch the love sign for my director. Even though e dey talk say Prince, e dey call Prince, I no dey pick. Please punch the love sign for our able director of cabinet, Eric Ate. Na man that wey e pepper, e dey go for place wey action dey. Please punch the love sign. He's a true son of the soil. He doesn't carry title to intimidate his contribution. He doesn't play. If you call the director of cabinet of this interim government, anywhere, e pepper dey follow e title. I like that. I like that. No be people dem wey dem dey go take title, dem shidon, dem lock their pocket. No 100 no dey go for director of cabinet, but if you go for any place wey dem dey talk about money, dey na $500, $1,000, 500. The man with an angelic voice. Yes. Na so everybody get for dey do. We all, we dey suffer, we get for work am. With time, things will change. The victory is coming. It's coming. We are growing every day. Don't give up. Stay focused, stay strong, stay concentrated. Don't. The battle line is about to end. So get yourself ready. Ask your brother. If you dey for your Njangi meeting, all wuna wey wuna dey for Soban, Sekaret, all dem for Baptist High School Association. Na time this, I know say wuna get French French friend dem, but wuna English one dem, wuna gather wuna self secretly, wuna start support this revolution. Because we go ask wuna tomorrow when freedom come, eh? I dey talk for all wuna, if you know your friend dem wey dem dey for Sekaret, dem dey for Soban, dem dey for all these their other school, wuna fit form wuna group dem. Wuna fit form wuna group dem secretly for back. Wuna begin dey collect small small money. Wuna dey send am secretly. I don tell wuna say we are face dey outside. Wuna no need for put wuna face. For all that wuna group, if wuna dey na for wuna country meeting, wuna fit dey gather wuna money. Some we mami dem for Holland, dem be dey do so. Some we mami dem, dem be dey shidon for there, dem be dey like 10, dem dey keep 10 10 euro, 10 10 euro. Dem add, dem gather am, dem send am for back support. Na so dem be dey do when project dey. So all wuna wey wuna dey for school, this thing na for all we. If people wey dey for military, for government, dem dey helep for back, then what about you? What about you? So arrange wuna own. Every group, every country meeting, Wuna send one person. Wuna shidon for back, wuna arrange am. Wuna no must be wuna 100. Wuna fit be wuna 10. You tell your friend say, "Hey, this thing so na for we betterment." If people for government, this word e go today for wuna because we are brothers dem for Southern Cameroon, dem dey for places. Dem dey helep we for back. Even Cameroon government know. Dem know very well. Dem know say this word e go today because even we are brother wey dem dey for places, dem dey support am. Who no want change? You want am make Bulu people dem take over you again? No. So wuna wey wuna be association dem for schools, for diaspora. Wuna gather wuna self too. Wuna wey wuna dey for country meeting. Wuna create one fake Facebook. Wuna begin dey send money support for wuna LGA or support county dem. Tomorrow, if the war come to an end, wuna go go back for that place say, na we own group wey we be dey for back, we be hide we self. We no be wan show we face because we be dey fear. We be dey give this thing. Nachop. Nachop is doing fine. Nachop is going through some family problems. Nachop is doing very okay. E no easy, eh? And I know say Nachop too get family. Yeah. Prince J Kam, me I be strong head man. Yeah. Me, I be very heady man. So even though when family ring for my head, I don already put my life. My picture already dey for airport and for all corner. Yeah. It's either Ambazonia freedom or nothing else. So Nachop too dey go through some small difficulty time. I no wan talk am. Day wey go come, I only go explain am for wuna. But Nachop will be on soon. He's standing for the revolution and he's still strong. I know say with time, e go sort himself out. For Ata John, Ata John, Paddy Asanga, na e don make Ata John run away. Na Paddy Asanga unveil Ata John. Even the Paddy Asanga sef, I never still see. E too don become a disgrace to himself. E don finally go off. So even the Paddy Asanga, I never see. But Ata John, I wan tell wuna say Ata John be dey bring more, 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 more stories dem wey even today don go, but e help for reveal we plenty things dem about this diasporan group. Many, many. Yeah, e help for reveal we many, many, many things dem. Many, many things dem wey, especially for me, na me and yi be dey talk, and e don help me for guide me for plenty things dem, and people wey dem be dey chop for La République for back, people wey dem be dey enter embassies dem collect money, I know dem very, very well. Very, very well. I no wan put name dem, but groups dem, I don already call am. Even be Dr. Kwanga, you know group dem wey dem be dey for Nigeria, AGC wey dem go for Nigeria go collect money. Dem know very, very well. So na why that we say AGC must be dissolved, because we know say thieves dem dey inside, corrupted people wey dem don take money for La République, dem dey inside AGC. We know that one. For the others, I no know. The others dem, dem don see the way the world e go. Dem see am say the deal wey dem don do La République, e no fit waka. And so all man don take yi own cover. Shame don catch plenty people. Yeah, the force for the restoration forces for ground, the action, e don make am shame don catch plenty people dem wey dem no be believe. Yeah, dem be know say dem go fit use Sisiku for jail, for turn around, for do their play play for the revolution. But as strong as wuna don be, as strong as the interim government and the people of Southern Cameroon, including Ground Zero, don be, we don defeat all stumbling blocks and we don stand strong for make sure say we get freedom. And I wan say thank wuna all wuna. Stay focused. I go leave wuna, but don't forget, always like and follow this page. Na for here I go dey always come give wuna update. For here, immediately I come live, dem go send you notification. So make wuna stay focused. The war for our restoration struggle is on course. I think say that's all. Yeah, forget about Epom. Epom no fit call President Sako yi name, e don tire now. Nothing no dey again. So thank wuna, Southern Cameroon. We go see tomorrow. Tomorrow for ABC. I don even forget, we get El Clasico tomorrow. Yes. El Clasico for Big Firewood, ABC tomorrow. I beg make everybody come dey. Yeah, we dey want, wuna remember say we dey buy big firewood. So tomorrow, make everybody come for the El Clasico. Yeah, make everybody be dey. Make everybody be dey. And please, I be tell wuna last time, don't forget this. If you wan support this revolution, wey you no want am make your face dey outside, create a fake Facebook. If you want support the revolution, wey you no want am make your phone number, or you want enter WhatsApp group for your LGA, buy a new number. If you want the support, you create a PayPal with that number, you create Cash App, you dey support for back. No person no go know. No person no go know. And you will do a lot for your community. God bless wuna. And make wuna no forget to tomorrow El Clasico for ABC.